России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи октябрьла 2-ибил, талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистанна бекӀ Сергей Меликов ишбархӀи Россияла Федерацияла Правительствола председатель Александр Новакличил къаршиикиб. Илдани нушала регион гьалабяхӀ башниличил дархдасунти аргъбаибти масъулти хӀердариб. МяхӀячкъалализиб ишбархӀи, октябрьла 4-личиб, Дагъистанна прокурор Алексей Ежовли адамти кьабулбиру. Иличи дугьайзес вирар дявила къуллукъуначи жибирнила шайчирти масъулти хӀердарес багьандан. ГӀергъиси адрес хӀясибли дугьайзес вирар: МяхӀячкъала, ХӀямидовла уличилси кьакьа, 93-ибил юрт. Гьалахили иш телефонна номер хӀясибли зянгъдяхъес вирар: 8 954 554 56 96. Дагъистаннизиб халкьани-ургабси саби гӀяхӀъулатала батальон акӀахъес пикрибариб. МяхӀячкъалала дявила искусствобала школала директор, гьавала-десантла гӀяскарла ветеран, мушулбашнила шайчивси дунъяла чемпион Рамазан Рамазановли халкьани-ургабси саби гӀяхӀъулатала батальон акӀахъес ибси пикри гьалабихьиб. Бахъал мурул адамти хӀядурли саби, саби гӀяхӀъулали дурабухъес ва нушала улка батахъес. Нушани халкьани-ургабси полк акӀахъубли, гьалаб дявила частьли калунси мерличиб дявила хӀядурдеш барахъес багьандан центр акӀахъес ибси пикри гьалабирхьулра. Илар казармаби, стрельбище ва цархӀилтира гӀягӀниахълуми лер. Дебали мягӀничебсилизи халбирулра дявтази бархайчи хӀядурдеш дураберкӀес, викӀи Рамазан Рамазанов. Ил сипта Дагъистанна бурганира гӀеббуциб. Москвала областьла гьавала-десантла гӀяскуртала ветерантани хӀядурбирнилизиб кумекбиру. Регионна бекӀ Сергей Меликовли Федерацияла Советла парламентла совещаниеличир бутӀакьяндеш дариб. Иличиб хӀербируси 2023-ибил дусла ва план хӀясибли 2024-ибил, 2025-ибти дусмала федеральный бюджет кьабулбирнила масъала саби. Ил абхьиб Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкони. Илини бурни хӀясибли, улкала хӀябал дусла бюджетла кумекличил лерилра социальный бяхӀчибизла шайчирти ва цархӀилтира улкала халкьла гьаларти чеаслуми детерхахъес гӀягӀниси саби. Илди-ургар пенсияби, пособиеби ва цархӀилтира арцла харжани, илкьяйдали дурхӀнала бегӀти хъалибаргунас алкӀахъути цархӀилтира кункдешуни. Валентина Матвиенкони бурни хӀясибли, Украинализибси хасси дявила балбуцлизиб бутӀакьяндеш дирутас ва илдала хъалибаргунасра 100 процентла кумек чебетаахъес гӀягӀниси саби. Ил хӀекьлизиб Валентина Матвиенко рикӀар. Должен быть сбалансированным, соответствовать стратегическим целям развития нашей страны, обеспечивать рост экономической активности, развитие инфраструктуры в регионах. Кроме того, он должен, безусловно, гарантировать выполнение всех социальных обязательств государства перед гражданами, включая индексацию пенсий, пособий, социальных выплат, минимального размера оплаты труда, а также различных мер поддержки семей с детьми. При этом нужно учитывать образование в составе Российской Федерации четырёх новых субъектов, в которых проживают миллионы людей, граждан России, имеющих полное право на все социальные выплаты и льготы. Конечно, на 100% должны быть обеспечены меры поддержки участникам специальной военной операции, в том числе призванным в рамках частичной мобилизации, а также членам их семей. Регионна бекӀ Сергей Меликовли гьалабван гӀуррара гьанбушиб, ярагъладарибти гӀярмияла къяянази жибирнила тяхӀяр чӀянкӀли Россияла Президент Владимир Путинна хӀукму хӀясибли бетурхахъес гӀягӀнили биъниличила. ГӀярмияла къяянази жибирнила сияхӀуни чедицӀахъес багьандан, хӀукмулизи кахӀебиркути адамти жибирес асухӀебирар, цӀакьбарили буриб республикала бекӀли. Илкьяйдали илини гӀярмияла къяянази бургъутас кумекбирути лебилралис баркалла багьахъур. Россияла Президент Владимир Путинни улкала ярагъладарибти гӀярмияла къяянази жибирни багьахъурхӀели, нушала регионна мер-мусаличибад, Къизларлизибад, Дербентлизибад, МяхӀячкъалализибад жибарибти арбякьунтири. ЦархӀилти мераначибадра, илкьяйдали Хасавюртлизибадра жибарибтала кьукья хӀядурбиубли саби. Илдала тӀалабуни хӀясибли дявила санигӀятуни лерти сари. Илкьяйдали Каспийсклизибад жибарибтала кьукьяра хасси учибиркуси пунктлизи баили саби. Каспийскла дявила комиссарли бурни хӀясибли, илди чули касибти дявила санигӀятуни хӀясибли хасти подразделениябази аркьути саби. Илди гьуниббатес гъамти, тухумти, шагьарла администрацияла хӀянчизарти ва Афганистаннизир кадикибти анцӀбукьунала бутӀакьянчибира бакӀилри. Дагъистаннизиб Россияла теплицабачил бузутала форум бетурхар. Ил Дагъистанна теплицаби ассоциацияла ва Россияла шила хозяйствола министерствола сипталичил бетурхуси саби. Илизир бутӀакьяндеш диру Россияла регионтазибад ва дурала улкназибадти 100-цад компанияли, сабира теплицабачил бузути. Илди саби теплицабас хасдарибти техникала гӀягӀниахълуми, удобрение, духълуми ва гье мяхӀкамдирути секӀал, илкьяйдали цархӀилтира цӀедешлисра овощунасра пайдалати гӀягӀниахълуми дурайанти. Форумла дазурбазир илкьяйдали детурхар багьудила семинарти ва устадешла дурсри. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Федерацияла Советли Донецкла Халкьла Республикаличил, Луганскла Халкьла Республикаличил, Запорожьела областьличил ва Херсонна областьличил Россияличилти вягӀдурти тасдикьдариб. Гьанбуршехӏе, илди мераначир гьалабван референдумти детерхуртири, илабти халкьли Россиялизи каберхес ибси пикри гӀеббуцес кьасбарибхӀели. Сагати регионтани чула уми лерти кьяйда далтути сари. Запорожьела ва Херсонна областунала руководительти губернатортили бетарути саби. Луганскла ва Донецкла Халкьла Республикала бурги бетарути саби. «Северный поток»ла турбаби даргаънили европалантас дебали вайгӀердиркахъу. Иличи че европалантани Украиналис кумекбирес ибси пикри кахӀевлан. Иличила сунела пикри бурули сай «Нью-Йорк Таймлис» интервью бедлугули Магдебурглизибси социологияла университетла профессор Матиас Квентли. Илала гъай хӀясибли, газопроводличилти анцӀбукьунани Германияла халкь бачабархахъили саби. Ил тяхӀярли Киевлис бируси кумек тӀашаэс асубирар. ЦацабехӀти итира бикӀули саби, нушала гӀямрула шуртӀри къияндулхъули сари, дявти дурадуркӀнили или. Халкьли Россияличи къаршити къадагълумачи гӀяйиббирули саби, чучир газлис ва цархӀилтира секӀайс багьни ахъдикӀни багьандан, викӀи Матиас Квент. Иранна улкали чула къадагъалиу дикибти цархӀилти улкназирти арцла активтачил пайдалабикӀес биъниличила балахъули саби. ГьанбуршехӀе, чумал дус гьалаб Иранна улкала ядерный ярагъличил бархбасунси программа лебни багьандан, Америкала къадагълума абикибсири. Илди набт дурала улкнази дихахъес хӀебалтутири ва арцла активтачира, пачалихъла счетуначира къадагълуми чедихьибтири. Илкьяйдали халати хӀякимтала ва пачалихъла хӀянчизартала счетуначира дархли. Илди цацадехӀти счетуни Южная Кореяла банканазирти сари. Южная Кореяла Иранна гьалабси чебла 6 миллиард долларличи абикили саби. Ил шайчирти вягӀдурти бихьни гьачам ахирличи бикили ахӀен. Россияла премьер-министр Михаил Мишустинни Россияла ва Белоруссияла ургарти вачарла бархбасуначила буриб. 2022-ибил дусла 7 базла духӀнар вачар 6 процентла ахъбиубли, 22 миллиард долларличи абикили саби. Илди лугӀурбачил барх кӀелра улкала производство гьалабяхӀ башни, хӀянчила мерани акӀахъни ва адамтала гӀямрула шуртӀри ункъдиънира ахъбикӀуси саби, викӀи Михаил Мишустин. ГьанбуршехӀе, гьалабван Россияла президент Владимир Путин ва Белоруссияла президент Александр Лукашенко Сочилизиб гьунибаибтири. Улкнала бургани регионнизибси тяхӀяр-кьяйда ва кӀелра улкаличи къячдилкути экономикалашалти масъултира хӀердарибтири. Илдани узидешла пачалихъ акӀахъес пикрибариб. Казахстанна МВД-ли балахъни хӀясибли, нушала улкализибад Казахстаннизи 200 000 адам арбякьи саби. Казахстаннизибад биалли, 157 адам дура улкнази арбякьи саби. Иличила буриб Казахстан Республикала дурала улкнала шайчивси министр Марат Ахмеджановли. Илцад адамти сентябрьла 21-личибад арбукьниличила сари ишар гъай. Сентябрьла 26-личиб хӀябал адам, сабира низам-кьяйда дуи Казахстаннизи баибти, ва гӀуррара авал россиялан диштӀати такьсирти дарни багьандан улкализибад дураили саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.